Ayan ang operator, oh. Natsyempuhan din ang operator. Sana gumalaw siya yung train. Galaw, crane. Good morning. Happy New Year. Nag-operate siya. Yung operator sa itaas. Please like, comment, subscribe. Thank you so much. Maraming salamat. God bless you all. Happy New Year. I love you all. Ngayon, operator ng crane. May isang ibon maglilipad. Yun, operator. Yan po. Nag-operate siya. Please like, comment,